Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Tara ID. Di kesempatan kali ini kami termasuknya di proyek PLTU Suralaya mengalami mungkin agak sedikit kendala dari cuaca, yaitu badai berkelanjutan cukup besar ya, dengan penampakan yaitu pelangi di depan kita. Itu pelangi itu. Ini pelangi dengan nyata ini, tanpa editan. Di depan kita persis ini ujungnya. Persis di depan kita itu ujungnya tuh, pusat dari pelanginya itu. Kalian bisa kelihatan tuh dari tebingnya tuh. Mudah-mudahan gak ada pertanda apa-apa ya di sininya ya. Soalnya baru kali ini mungkin satu-satunya juga ya yang saya juga sebagai warga pribumi juga termasuknya baru melihat ini penampakan alam ya. Bener-bener nyata di depan kita persis deh, jarak sekitar 100 meter ini ujung nih pelanginya, ujung. Subhanallah, tuh sekalian lihat ya, ini besertai dengan badai angin kencang. Minta doanya buat teman-teman, semoga negeri ini aman, terkendali. Benturan dengan gerimis juga ya, terkendala gerimis ada panasnya gitu, makanya. Jadi sempat kabar tadi sore agak sedikit kenceng sih gitu, cuman nggak sekenceng parah ini. Ini benar-benar luar biasa tuh kencengnya, sampai terpal bertebangan tuh. Tuh. Masih penampakan juga masih tuh. Jadi jika bermanfaat video ini di-share ya buat kalian semuanya. Kalau tidak bermanfaat ya nggak apa-apa, skip aja, lewatkan. Ya, ini saya ambil video dan ambil bukti nyata real, nanti akan saya upload di YouTube. Dan mungkin satu-satunya ya, soalnya baru kali ini melihat kemegahan alamnya gitu. Gak cuman lihat dari YouTube atau video dari channel yang lain, dan ini real, nyata dan terbukti bahwa ada pelangi di depan kita ini. Di ujungnya nggak tahu kemana itu. Pokoknya pelangi di sini nih ya, pelangi di sini. Cuaca di sana tuh terang, tapi di dalam lingkaran sini tuh awan kabut. Maksudnya gelap lah itu ya. Ada angin-angin yang kencang banget. Kalau di sana tuh enggak tuh. Sudah terang itu di sana tuh, terang. Makanya yang bikin heran itu terang. Dari sini nih sampai ke sini. Coba lihat. Tuh. Sekarang lihat kan? Ini di atas itu nggak terlalu kencang anginnya tuh. Tapi pas lingkarannya, di lingkaran pelanginya itu kencang banget. Dan udah mulai mending reda ya pelanginya. Udah nggak ada sih sebenarnya, tinggal dikit doang. Dan awan langit pun juga udah mulai membaik, tinggal keadaan anginnya doang. Kalian lihat nih, tuh terpal-terpalnya juga pada goyang semua, pada terpangan. Dan udah hilang, akhirnya hilang pelanginya. Fenomena alam yang beberapa mungkin ada kayaknya sekitar 2 menitan ya. Oke lah, begitu, cukup sekian video kali ini, mudah-mudahan bisa bermanfaat lah. Jika ada hal positifnya kita ambil, hal negatifnya buat pelajaran buat kita semua. Saya dari Tara ID mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa dan selamat berbuka. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Saya akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.